sultan, yang ketiga ada wali, yang keempat ada dua orang saksi, yang kelima lafaz akad ijab kabul. Selesai. Urusan administrasi itu urusan negara, biar kada kacau tu aja. Dan kalau bisa waktu nikah itu banyaki orang soleh, karena saksi di sini syaratnya adil. Makna adil saksi nikah itu kada rutin manggawi maksiat. Terlebih inya manggawi maksiat besar. Jadi mun urang tu sambahyang balangkambingan kada usah diulah saksi nikah. Karena inya manggawi maksiat rutin. Apalagi melem. Jadi kapling saksi nikah ini bagusnya kapling orang soleh. Karena syarat saksi itu harus adil. Adil makna di dalam bab nikah itu adalah orangnya kada selalu menggawi maksiat. Jadi banyaki waktu nikah itulah anu urangnya. Fankihu fil masajid wadribu biddubub. Ujar Nabi dalam kitab Mukhtar Ahadis, hadis-hadis pilihan, fankihu fil masajid, maka sunat nikah tu di masjid. Jadi masjid itu bisa digunakan untuk tempat nikah, cuma bayarlah. Mbah, tamunya 50 ikong, nang bakamih 30 ikong, AC-nya hidup full, mbah itu balum lampunya, handak gratis lah, tamakan hak urang pian. Maka mandi ha pulang 20 ikong. Belarang PDAM. Ulun berusaha kalau jalan di luar kota atau di mana pun tuh berusaha maksimal mungkin bakamih itu kada di masjid. Malaikatnya handak mencatat dah sembahyang, saya bakamih banar ai. Guru ai singgah di jalan, nah jar malaikat handak sembahyangnya nih, sakalinya bakamih banar ai. Nah, tolonglah nang bakamih-kamih di masjid nih, kada mangamih di WC masjid, buati celengannya. Karena pian terpakai ledeng masjid. Nah, ini kada nang pesan sponsor, dada sini, dada pesan sponsor. Handak baapik ya kalo, jadi buati celengannya. Mandi buati 1000. Nah, itu kada belampu jua pulang. Jadi buati celengannya lah. Nah, jadi nikah itu sunat di masjid. Wadribu biddubub, maka pukullah olehmu akan terbang. Itu dalam kitab Mukhtar Ahadis. Nah, sekarang arti wadribu biddubub itu pukul terbang itu artinya sunat nikah itu dimeriahkan. Jadi yang meriah itu sebenarnya sunat nikahnya. Nikah itu sunat meriah. Biar banyak saksi, walaupun saksi tertulis ini misalkan dikhawatirkan keadilannya, siapa tahu nang di higa-higa tuh orangnya orang soleh. Nah, yang guru nih, nah, Guru Haji Abdul Hamid, guru sidin nih, nah. Nah, dihadirakan sidin nih. Nah, biar kada tertulis sidin, tapi sidin hadir tuh sebagai saksi. Nah, jadi maksud ulun sunat nikah itu dikhabar-khabarkan. Satu, menghindari fitnah. Makanya orang nikah tuh jujurannya 25 juta, maharnya 5000. Ulun buliki. Jujurannya 25 juta. Ini kadada lagi sako di Banjar 25 juta nih sako. Hah? 25 ke sini kada lagi sako, bisa 50 wahini pasaran. Orang Banjar kan 50 kah wahini, 25 kah? Jangan sampai gini nah, Bu. Jujuran larang, bulanan murah. Ulun buliki. Caka ibarat mengeredit mobil tuh, DP-nya 50 juta, bulanannya 200 ribu, bauyuh banar. Munnya kawa tuh, biar aja DP-nya murah, bulanannya larang. Pilih mana nah? Ayo. Jujuran larang, bulanan murah. Daripada jujuran murah, bulanan larang, pilih mana? Nyata ai pilih jujuran larang, bulanan larang. Nah, jadi jujurannya 25 juta, maharnya 5000. Kenapa? Karena khairus sadaq aisaruh. Sepaling bagusnya mahar itu sepaling murah. Jujuran tu gasan pengantenan, baacaraan. Sedangkan mahar tu kan sebagai waktu ketika ijab dan kabul. Jadi bukan bakaramput, kada. Jangan sampai, nah, urang tuha bahari tu apik lah. Jangan sampai jujurannya 50 juta, maharnya 50 juta jua. Bagus aja pang. Bagus aja. Jadi kenapa bingung-bingung pian lah, jujuran 25 juta atau 50 juta, ya kalo? Atau berapapun, tapi maharnya 5.000 rupiah. Itu karena mengambil keberkahan, jujuran murah itu beberkah. Nah, jadi dikhabarkan tu sunat. Yang pertama menghindari fitnah. Nang kedua, jangan sampai itu membuat orang semangat untuk nikah. Karena nikah itu sunnah Nabi. Nah, jadi sunat nikah tu dikhabar-khabarkan. Nikah nang pertama. Mun nikah nang kedua, bahabar kada? Nah, coba kan bahabar. Pacul kipas angin masjid nih. Gempa, tsunami 9,8 skala Richter. Ada serangan peluru kendali. Nah, jadi ini masalah nikah tadi membahas fikihnya aja. Urusan kita ya, mungkin ada kawan nang nikah seperti ulun, justru lah bila urang nikahakan guru, kada. Nang lain aja jurang. Imbah itu guru pian jadi saksi, kada jua mun patuh. Kenapa? Mun ikam perang siapa nang manangani? Busiah datang nang bini, pian kah guru mahuluakan ja, padahal aku kada tahu-tahu. Ikam nyamannya aku getahnya, kurang ajar banar nih ketik di telinga nih. Jadi amun guru Amit nikah ulun kada handak. Lawan Ari aja situ berduaannya. Lawan nih bawai om nih nah. Mun terjadi masalah siapa nang manangani kena timbul sekongkol. Nah, ya guru lah, lebih nipan ja guru ai. Nah, jadi kalau, nah, ini jawaban ulun. Jadi masalah nikah itu tadi secara fikih sah. Urusan nang pian itu tuh lain urusan. Ini ada memang curhat di sini lah. Curhat. Ya, urusan rumah tangga nih sensitif. Kita jangan menilai orang, jangan menjustis orang, jangan mawada orang. Karena orang setiap ada tindakan tuh pasti ada sesuatu. Jadi jangan kita menilai orang lah. Itu ada anu lah, orang ada anu lah, sesuatu lah yang kita kada tahu. Nah, lalu kemudian yang kedua hobi. Ini urang Handil Bakti nah. Laki ulun nih hobi maunjun, ulun singkat-singkat ja lah, membacai kepanjangan. Imbah tuntung usaha bangkrut, Roy, laki ulun ni justru kada tapi begawi lagi. Sidin katuju maunjun. Nah, kayapa cara sekira sidin ni katuju begawi? Nang alih am. Lasta tara aiban lidzil wuddi wal ikha. Engkau tidak akan sanggup, apa, melihat keaiban orang yang sudah engkau jadikan saudara dan engkau cintai. Jadi hobi itu susah. Jadi ginilah, rata-rata orang Banjar nih hobi maunjun. Itu rata-rata. Ini hobi, urusan hobi pulang, hobi laki. Bisalah pian memaksa, nih ibu betakun nih, bisalah memaksa laki untuk, apa ngarannya, caka ibaratnya kayak ini nah. Bisalah memaksa laki untuk hobi bemasak, itu kada bisa. Hobi itu memang datang dari kemauan, tapi hakikat hobi menurut ulun, kalau salah silahkan padahi, pelampiasan kejenuhan bisa. Karena penyakit manusia ini sebuting nang di awak seberataan kita lah, bosan. Penyakit kita di awak nih jenuh. Mun kada paham bosan jenuh, muyak. Tapi nang kada boleh muyak, tapi bila muyak sebuting nih iman dipertaruhkan. Apa nang kada boleh muyak? Nang kada boleh muyak tuh ibadah. Bila sampai orang baucap membaca Quran muyak tuh iman dipertaruhkan. Bila sampai baucap sembahyang muyak tuh iman dipertaruhkan. Beda lah kalau sembahyang itu. Kalau kenapa kada sembahyang, koler, itu fasik. Kenapa kada sembahyang, kada wajib, itu murtad. Itu beda di situ. Jadi kada sah jadi saksi urang nang ilmu nang tamat sembahyang. Sembahyang tamat. Di mana wisudanya? Bingung jua saya. Sembahyang tamat tuh kada sah. Jangan diulah jadi saksi itu. Nah, jadi masalah hobi inilah, ya, pertama, Bu, hobi ibu-ibu ini kan bemasak. Ulun bersyukur banar lah beisi bini hobi bemasak, bujuran nah. Lebih syukur ketimbang beisi bini hobi belanja. Akit ala. Wahini kan guring-guring berabah betetukar. Mbah, micik HP. Picik terus. Nah, tek, tes, ya, tek, tes, ya. Nah, bagus. Teng, picik pulang lah. Berabah betetukar. Ada bahari bila betetukar nih kan beistilah ke pasar. Wahini kada, berabah betetukar. Cus, ya, picik. Ah, murah, diskon, promo. Cus, ya. Jadi nang laki hilang pulang anu kok. Ah, jadi gini. Jadi artinya gini, apa ngarannya, nang kada boleh jenuh nih belah dalam ibadah, kada boleh. Kaya pang aku muyak udah ikam jar. Nah, jadi beda begini. Orang pernah bertanya, maaf Guru Amit lah. Nah, bosan dengan azan atau Quran tuh beda dengan bosan tukang azannya. Muyak mendengar suaranya nih ja. Itu kan bukan azannya. Tapi kalau sudah muyak mendengar azan nih, nah itu berbahaya. Itu berbahaya. Aur nih ini lima kali aja muyak mendengar. Nah itu risiko iman. Tapi muyak tukang azannya, nah itu beda. Hayya 'alas salah, jar sidin. Salah. Jadi jar nang menjawab bujur, jar misalnya nih. Nah, itu kan orangnya, bukan azannya. Itu orangnya. Nah, jadi ini hobi meunjun lah. Ulun kada hobi meunjun dan jangan dipaksa. Kawan-kawan hobi meunjun itu ulun rasa latihannya luar biasa. Pertama, yakin rezeki ampun Tuhan. Mbah iwak kan. Nah, meunjun. Nah, adanya nang maantari bedua di rumah tuh. Berumah kada orangnya bedua nih. Di rumah ada bisi. Anu, bilanya pakolehan bagi dua lawan guru, ulunnya seteungut jua pian. Jurang kada usah lagi kesen anak kada aja handak memberi pian. Padahal orangnya berumah, orangnya susah. Nah, cuma ulun ai bepintar-pintar kaya itu banar ai kalo. Nah, jadi kalau meunjun, pertama yakin rezeki ampun Allah. Nah, meunjun, set. Dihintipi laki pian tu bae meunjun di mana? Busiah meunjun di muka halaman Masjid Al-Falah. Itu kada sesuai usaha ikhtiar ngarannya. Meunjun di muka Masjid Al-Falah itu kada sesuai usaha ikhtiar ngarannya. Sesuaiakan usaha ikhtiar lawan hasil. Meunjun di pelawa pehumaan. Beizinlah mun behapik. Ni pun siapa aku ulun minta izin lah meunjun pelawa ngarannya tuh. Nah, meunjun. Handak nyaman meunjun pian di muka duta mall tuh, koinya gono-gono. Sangiti ampunnya nare. Nah, jadi kalau meunjun, lawan diperiksa buai kupala haruannya tuh kalau lempak. Kisah meunjun, soalnya kupala haruan lempak tuh nukar di Pal 7. Nah, meunjun satu. Nang kedua latihan sabar. Kawalah sisit menyisit. Ini sepengetahuan ulun lah, ulun kada bisa meunjun jujur. Hobi ulun beda. Nah, sisit menyisit. Kawalah pian. Nah, jadi artinya ibu yang betakun orang hadir bakti ini kada masalah asal laki pian tuh ya mungkin sudah jenuh lah, kita lalakian nih bae begawi luar biasa. Banting tulang peras keringat demi anak dan bini. Oh, membela lalakian kita nih pulang nih. Ma anfaqar rajul fi baitihi wa waladihi wa khadamihi fahuwa lahu sadaqatun. Apa nang dicariakan seorang laki-laki, ma anfaqar rajulu fi baitihi, untuk rumahnya, wa waladihi, untuk anak-anaknya, wa khadamihi, sampai pembantunya, fahuwa lahu sadaqatun, tu ujar Nabi bernilai pahala sedekah. Jadi jangan sampai lalakian nih lah lawan urang sosial, lawan bini, anak bini pamalar, tu kada jantan jadi laki-laki. Mbah lawan kawan noh, berapa ikam? Mbah lawan bini haru pamalar luar biasa, tu kada jantan jadi laki-laki. Kita ke dalam dulu lah, kita ke dalam dulu. Nah, jadi tadi hobi laki pian tuh bersyukur lah. Untung jua inya hobi ini pada hobi kawin. Ya lo guru lah. Ya guru. Nah, untung jua hobi meunjun. Nah, jadi begini, masalah hobi lah. Ulun rasa pelampiasan kejenuhan hobi itu. Maka mun sudah hobi, cuma nang beingat nih buhan peunjunan lah, mun sampai waktu sembahyang, sembahyang. Jangan hari Jumat sisit tarus. Nah, mulai pukul 10 maunjun sampai sore, pabila sembahyangnya ini jadi masalah. Nah, ini jadi masalah. Jadi nang paunjunan nih lah. Nah, paunjunan, paunjunan. Ini rami wahini nila ulun lihat. Nah, tadi di rumah tuh nila. Ini ulun takuni ai. Ulun kan kada ahli dalam bidang maunjun. Cuma ulun betakun, ikam pinandu nila tu di mana? Inya ruai aja bilanya rongkang tu nah aja kangkung-kangkung nila banyak. Lawan bila nila banyak papuyu habis. Nya mahantup ka papuyu ujar nang si paunjunan, jangan jar ulun lah. Ini qala paunjunan. Imam paunjunan nang berkata. Ini gara-gara waktu banjir semalam kan, nila keluaran kan. Jadi papuyu habis. Nah, ujar qala al-imam paunjunan, itu nah lain ulun pang. Nah, ulun kada ahlinya ini. Apa walut kenapa ngarannya. Nah, sampailah luar biasa Banjarmasin ini, kita Banjar, Banjar luar biasa. Orang Jakarta tuh buai, kalau datang ke Banjar, kawan-kawan anak itu mencari iwak di sini, minta 10 kilo, 5 kilo. Padahal sama pada tambak, banyunya lain. Nah, iwak sini, iwak di luar, papuyunya lain. Papuyu Banjar atau haruan Banjar lawan haruan Jakarta lain. Jadi banyu Banjarnya harat, bebiniannya gin. Guru lah. Oh, guru senyum-senyum aja. Paksa ai dipuji, banyak orang kita berdiam di Banjar. Nah, jadi masalahnya maunjun nih intisarinya adalah latihan sabar. Ada jua menjawab kada handak kalah. Laki ulun tuh paunjun tapi panyangitan ja, takurang panyangitannya pada kada maunjun gitu bener eh. Nah, jadi ini paunjunan lah, bersyukur. Jadi waktu sembahyang dan kalau maunjun tuh balapor lah sekira lawan nang ampun anu nih. Apa palawa kah ngarannya tuh? Nah, jangan merusak banih urang gitu kan balapor. Nang nyaman nih maunjun. Ulun nih mun cakanya paunjunan pian banyak banar palawa. Soalnya rancak babacaan di darat. Guru, maunjun kah? Wadah ulun banyak papuyu. Aku kada bisa maunjun jurang, iwaknya aja kirim. Bah, banyak palawa. Nah, nih guru ai palawanya nah. Pian nak maunjun sini nah. Ayo ja, ulun payungi pian. Nah, ulun tadi mahir maunjun lah. Nah, yang ketiga pertanyaan orang menghadapi ini Banjarmasin lah, ulun singkat saja kada membaca terlalu detail. Laki nang kada sembahyang. Jadi begini, ibu nang ini ibu-ibu aja betakun bapak, ibu-ibu. Nah, laki kada sembahyang. Sebelum tinggal di sini, tinggal di Sungai Lulut. Waktu itu di Masjid Al-Kautsar tu membaca kitab Fathul Majid karangan Imam Nawawi Bantani, kitab gundul, Arab gundul, tapi membahas sifat 20, namanya Fathul Majid. Kebetulan baris ulun salah, baris ulun ini salah. Mestinya baris ke atas ulun dhammahakan. Walaupun dalam ilmu nahu qatar itu boleh terus lah. Cuma ini yang muktamad baris ulun tu salah. Subuh kai ini datang, kai alim orangnya. Nah, alim sidin. Imbah sembahyang subuh isyraq datang sidin ke rumah. Bini kam adalah sidin. Belum lagi jurang anu maantar kakanakan sekolah di Banjar sini. Nah, ulun di Sungai Lulut dulu lah sebelum haji. Tulak bini, dibawa sidin nasi bungkus. Dibawa sidin wadai. Kita makanan lah sidin. Makanan ini ulun makan, tuntung makan. Nah, aku minta maaf lah sidin bah tuntung makan. Aku betakun, baris ikam malam tadi tu bujur gitku, bujur git ikam. Menurut aku barisnya tu fathah, ikam membaca dhammah. Astagfirullah, jar ulun tersalah. Guru ai. Sampai hari ini 15 tahun lebih keganangan ulun. 20 tahunan dah. Kenapa? Cara sidin menagur tu sangat cantik. Kada mau basindiran, berhadapan, jantan, dan sangat puluhan tahun ulun mengena. Jadi ini diterapkan ke kekanakan. Bila pina ada masalah, pina taungut, bawa dulu makanan. Tak enak. Nah, mau dulu setumat. Nah, nih, belanja ada pendeng cap naga. Nah, ambil. Ada ulun sandal aja sudah. Tuntung tuh hajar ai kuat-kuat lagi berduaan. Nah, aku dengar ikam nih pinanya pina nah. Jadi cara sentuhan itu luar biasa. Sama dua laki bini lah, jangan ada tamu menyindir bini. Datang Guru Haji Abdul Hamid lawan om nih, om. Nah, datang om nih. Mbah itu, ya am ja bebinian wahini ja. Guring ja bau masam. Jadi ketahuan urang bini kita guring bau masam. Dan sindiran itu, sindiran itu rasa ulun kada jitu. Kenapa? Yang tersinggung, pian disindir orang, dendamnya mesti ada, Pak. Dendamnya mesti ada. Nah, jadi yang baik tuh berhadapan berdua. Nah, aku betakun lawan ikam lah, kita berduaan ja, aku kada anu nah, kada apa-apa. Ikam nih manya ai kada apa-apa, munnya kawa guring nih bapupur berastagi cap astagina. Nah, soalnya aku nih imam besar Masjid Al-Falah. Nang melelek aku kada sedikit. Si Aluh melelek banar aja. Nah, jadi tolong ai ikam guring nih begincu, mun gincu kadada kasumba. Beduaan tuh jauh lebih luar biasa dahsyatnya. Jadi ini ulun terapkan lah. Jadi ini kaganangan luar biasa hal ini nih, kaganangan luar biasa sampai hari ini 20 tahunan dah kaganangan. Jadi maksud ulun dari pertanyaan orang nih ulun mengkias. Kalau bisa pandiri laki itu berduaan. Abahnya kita nih parak mati jua sudah. Iya, mun kawa ikam pang bedahulu, aku bedudi. Jadi aku kawa belaki lagi, mun payu. Jadi maksud ulun kada usah besesindiran. Dan kalau bisa menegur anak, Pak, kada usah orang lain. Ulun paling rancak disuruh menagur ulun. Bro, kawakah nagurakan anak? Nyawa tukang ulah, masa unda menagur? Pian walaupun maasi lawan pian kena wani lawan ulun aja nang anu. Jadi amun kawa pian lah berduaan. Pian bertanggung jawabkan atas anak pian. Masa ulun nang menagur? Sama nih lah anu nih, panitia-panitia acara maulid, acara Rajab nih. Kada usah bepasan gin lawan guru. Guru, sindirakan guru, anak kada usah. Kenapa? Kalau ulun berpikir aja, masa inya minta sindirakan, ulun kan kada tahu kasus. Kasus apa ulun kada tahu, kada ngerti. Busiah-busiah ulun membela orang nang salah, ulun kada tahu. Kalau di sini ulun kada usah dikisahkan, tahu. Masjid ini tahu, kaya Pak Guru Amit, ulun tahu. Malam Jumat hilang tarus nih. Bujur lah. Nih, dalam malam Jumat di masjid mencurigakan. Nya ulun nang mengontrak. Nah, jadi kalau maksud ulun lawan ibu ini yang menghadapi suami kada salat, baiklah kita berduaan dulu lah. Apa ininya kan lebih baiknya diajaklah laki. Kada usah pian melebar-melebar. Nah, yang kedua, ada seorang wanita, dua orang wanita yang bukan istri Rasulullah di dunia, tapi menjadi permaisuri Nabi di akhirat, di surga. Siapa? Dua ikung nih. Rancak maulid baca. Wa hurul ain, as-sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril ain. Dah kalau tuh, nang handak marhaban, nang kita maulid rajin. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب. Nah, itu ada kalau itu. Nah, dua ikung bidadari Nabi yang bukan istri Nabi. Siapa? Asiyah. Asiyah ini bini Firaun. Kalau Aisyah bini Rasulullah. Nah, iya buailah hikmah kawin lawan Aisyah tuh Rasulullah tuh luar biasa. Cakabian lah Nabi tuh kada kawin lawan Aisyah, kaya apa hukum haid? Kan, kaya apa hukum cara Nabi guring, cara Nabi dalam rumah? Kalau di luar rumah Abu Hurairah nang menyambang. Makanya riwayat Abu Hurairah banyak. Padahal Abu Hurairah hanyar aja jua Islam kada lawas banar, 4-5 tahun lah kurang lebih. Cuman sidin berhadam banar lawan Rasulullah. Bahkan di belakang makam Rasulullah, mudahan pian tulak lah. Di belakang makam Rasulullah tuh ada sufah namanya nang betinggi, bewatun. Itu spesial tempat orang ahlus sufah, orang miskin diangkat oleh Nabi. Jadi tempat orang miskin itu di atas. Tempat orang miskin di atas lah di zaman Rasulullah. Di dalam rumah nang riwayat Aisyah, riwayat Aisyah, riwayat Aisyah tuh hikmahnya Nabi kawin lawan Siti Aisyah. Jadi bagus jua guru ai, guru-guru tuh. Jadi tahu cara Guru Amit kawin kaya apa, cara Guru Amit guring kaya apa. Kan sidin wali kutub jua. Ya lo guru, nah, tahu. Ini nang pina nyanyok nang banyak, ada menambahi babal banar ai. Sasak. Nah, itu hikmahnya lah kawinan Aisyah. Nah, kalau Asiyah bini Firaun. Firaun ini sapupu sakali lawan iblis. Paranah marina lawan Abu Jahal. Kaya apa lagi banditnya nene, sidin ngini, si Fir'aun nene. Kejamnya minta ampun. Mengaku Tuhan, han, musuh lawan Nabi Musa. Nah, tapi jadi bidadari Nabi, apa amalannya? Sabar atas perlakuan suami. Maryam pang, Maryam, maaf lah, non muslim. Non muslim, maaf lah. Kita walaupun anu lah, kita pakai aplikasi non muslim. Dari tujuh aplikasi itu cuma satu muslim. Twitter, Telegram, WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Nang muslim satu aja. Yang muslim satu aja. Kalau Facebook kan dua Yahudinya, sisanya kan lima, dua. Kemudian WhatsApp, WhatsApp itu kalau kada salah orang Ukraina kah apa? Nah, itu non muslim jua. Telegram itu orang Rusia, komunis. Nah, Tweet Yahudi, ada Yahudinya. TikTok China, Buddha. Satu nang muslim. Ini kada di kitab lah. Ini kada di kitab, di luar kitab. Nah, satu nang muslim. Pembangun YouTube tuh ada tiga, orang Amerika, orang Taiwan, orang Jerman. Nah, yang Jerman ini keturunan Bangladesh, ini muslim. Besepupu dua kali lawan Guru Amit. Nah, jadi YouTube ini salah satu pembangunnya, wah, raja duit dua ini dah orangnya. Nah, jadi kan ini maaf lah non muslim. Maryam itu anggapan Yahudi anak haram. Isa, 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 Isa anak haram. Karena betianan kada belaki. Menurut Nasrani, Isa anak Tuhan. Fitnahnya sampai hari kiamat, sampai detik ini. Menurut Islam, Isa kekuasaan Allah. Jadi jar guru bahari melajari lah anak cucu kita ja pang lah. Kada kita nih kada kawa lagi guru ai. Tapi kada tahu pang ya kalau guru lah. Mun bini batianan ja bagus ditiup di ubun-ubun. Guru ai, kita nih, tapi pian kawa aja lagi lah. Kawa aja nah, kawa aja. Nah, Om. Nah, kawa aja. Nah, betianan bini bagus ditiup di ubun-ubun jar urang tuha bahari malam Jumat, bacakan inna anzalna. Pian jadi gini lah, malam Jumat nang laki baca surah Yusuf, nang bini baca surah Maryam. Mbah itu pulang membaca abda'u bis. Nah, itu lain anak rezekinya. Tiap hari itu dibacakan tuh. Mbah itu malam Jumat banyu burdah dinginumakan lagi di dalam parut nih. Kan, mbah itu pulang urang bahari itu Yusuf lawan Maryam bungas kah? Maksud kisah Nabi Yusuf tuh bukan bungas, Pak ai. Khasiatnya kada. Yusuf tuh tahan mental difitnah, dangsanak mancaburakan ke sumur, tahan sidin. Mbah itu dikurung urang pulang sidin, tahan sidin. Aluh Leha, Aluh Leha di sini. Urang Tatah Layung. Menarik kan, difitnah masuk penjara, tahan sidin. Maryam fitnah sampai hari kiamat, tahan sidin. Nah, itu maksudnya sekira anak nih tahan mental di kondisi apapun kuat. Nah, itu maksud urang baca itu, lain bungas pang. Bungas tuh itu kekuasaan Allah. Mun mama abahnya putih, kada mau pang anaknya lutong. Kecuali kainya bos batu bara. Bingung, abahnya putih, mamanya putih. Kenapa jah cucu unda ni jaka hirang? Pian bos harang, itu masalahnya. Ini mau pang, itu lain urusan lah, itu urusan rupa lain. Ini urusan ini mentalnya nih kuat nah. Nah, jadi mentalnya kuat tuh banyu burdah tuh nah, nih sayang nih beburdahan sini nah, banyunya, banyunya lah. Ulun bukan hari ini, Pak, minum banyu burdah anak tuh. Mulai balum ada diminumi sudah. Hakikatakan nah, ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Tuh banyak banar situ di situ tuh. Ada nang ujung tuh nah. Abyatuha qad atat sittina ma'mi'atin farij biha karbana ya wasi'al karami. Itu ada kalau burdah tuh di ujung. Bait-bait burdah 160. Farij biha karbana, hibur pang hati kami nang duka lara, nang banyak kesempitan nang apa. Ya wasi'al karam, yang mempunyai kemuliaan, yang luas kemuliaan. Jadi nang kaya apa kah, bangkrut kah, bulan tuha kah, muha tetap kaya bulan anum. Jangan sampai muha ne anu teubah. Bila tanggal 35 kada mau takurihing. Ada garang tanggal 35. Bila tanggal 6, iya dah kujihing, kujihing, duduk di warung gin ketahuan. Bila urang beduit, batis naik nah. Bila kawan lewat, "Guru, singgah." Tapi bilanya urang kada beduit, nah, mintuha lewat pura-pura kada melihat. Duduk di warung ja ketahuan. Nah, jadi itulah. Anu, bacakan Burdah, mudahan anak cucu kita. Kaya itu aja sudah doanya. Nih nang Burdah tanai. Tanggung pian botol-botol tu, ember bawa. Nyaman mandi laki kah, mandi bini ke situ. Berkat Rasulullah, kita ni kada, mun kada berkat Nabi, Madinah tu kada, Makkah Madinah kada sugih. Minyak naik gitu urang kan dihitung berapa puluh tahun lagi habis. Caka kada Makkah Madinah kaya apa kah Saudi itu? Berkahnya Rasulullah. Qatar, Qatar berkah Nabi. Nabi waktu Isra Mi'raj telewati. Di Beruntung Nabi kada lewat bujur, tapi banyak urang baca salawat. Nah, jadi banyaki salawat ja. Nah, berkahnya itu nah. Nah, jadi kisah Maryam tadi, Maryam tadi, Maryam tadi, fitnahnya tahan. Sampai ayat urang betasmih apa? Urang betasmih apa? Urang betasmih ayatnya dipilihakan kisah Maryam. Ada kalau innallaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim. Itu kan dikisahkan kisah Maryam. Nih kalau di kampung sini batasmiah lah. Nih nah di kampung sini batasmiah. Kada usah maharap ulun. Dua guru nih aja sudah cukup. Guru Haji Abdul Hamid mangaji bisa jua pang borongan. Guru Basri ada jua. Nah, tapi kalau borongan bisa aja sidin. Asal amplopnya jangan sebuting. Bisa aja guru lah. Nah, dua borongan, borongan guru. Ini mah guru, kawakah aja pian mangajiakan langsung betasmiah. Itu tuan rumah pintar tak. Saya kira amplopnya sebuting. Jadi kalau guru, dua guru lah. Amplopnya dua, isinya bagi dua. Nah, jadi sama ya akal jua. Jadi kenapa dipilihkan orang itu? Kan Maryam tu dikurung, nang menjaga Zakaria. Zakaria kuitan Yahya. Nang menjaga Nabi Zakaria bingung melihat kenapa datang makanan. Sanya datang dari Allah. Rezeki datang dari Allah. Ada kalau ujungnya, innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Namun Allah mahandaki rezeki kada kawa dihitung. Jadi mudahan dengan berkat ayat tu anak ni murah rezeki. Kisah Maryam. Nah, kisah Asiah sabar. Jadi gini, maaf lah, ini ulun nembak ulun sorang. Boleh jadi bini tuan guru karena merasa bini tuan guru sombong, bisa aja inya maksiat. Maksud ulun maksiat hati. Bisa jadi bini preman, kada gampang bisi laki preman tu kada gampang, Bu. Ya kalau guru, nang dihadapi minum bir, nang dihadapi lading sedikit, lapau ah aja. Mun teuntung pian bisi laki nang kaya sidin-sidin ni nah, sidin nah, untung. Bilanya sangit, sidin memusut. Ya kalau guru, nah, bacakan sidin ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim di sini nah. Untung bisi laki nang kaya sidin-sidin ni nah. Nah, bisalah memukul, memukuli aja kalau suah. Nah. Coba belaki nang urang nang bandit-bandit tuh kaya apa, kada habis pikir ulun. Jadi untung pian, sabar pian atas perlakuan suami, surga jawabannya. Surga jawabannya. Bahkan ada di itu, wasabirat ala fi'li zaujiha wa syahidat minha. Siapa yang sabar atas perlakuan suami, kada mengeluh, kada galau, kada beulah status WA, kada curhat ke mana-mana manggibah-gibah laki, maka wa syahidat minha, inya itu mun mati terhitung mati syahid akhirat. Syahid akhirat itu kan azab kubur lepas. Jadi handak pian mati syahid akhirat lah, sabar lawan perlakuan suami. Ada kejadian, Pak, di Banjar sini, di Banjar sini. Bukan Banjar sih, Kalimantan Selatan. Kan ciri orang mati untung tuh zabhul mu'min ala araku. Ciri orang beriman tuh kan matinya mautul mu'min kah itu kah kalimatnya, hadisnya. Sahih hadisnya lah. Mautul mu'min jabhatuhu albil araki kah itu kan nah. Maaf lah kalau tersalah, ulun kada ingat nah. Pokoknya dahi orang beriman tuh tapaluh. Jadi ciri orang ahli surga tuh dahinya tapaluh waktu mati. Itu kada kawa diulah-ulah tuh. Kalau hujan kan bisa musim hujan. Kalau nang anak bakisah arwah abahku tuh kan putih kuning, ya wajar lah anaknya. Kada mungkin anaknya bakisah abahnya buruk. Ini kada urang lain, tapaluh tuh kada kawa diulah, Pak. Tapaluh, disapu, tapaluh. Itu ciri orang ahli surga. Suah lah tatamu, ulun rancak. Rancak beberapa orang lah. Nah, jadi tapaluh, setumat tapaluh disapu. Nih jam 8 mati, isuk-isukan tapaluh pulang. Pokoknya kaluaran tarus paluh. Kan kada kawa diulah kalau urang mati keluar paluh. Nah, itu kada ingat ulun bunyi hadis tepatnya lah. Mautul mukmin asalnya kaya itu, jabhatuhu al-araqu kah, itu kah kalimatnya bahasa, kada ingat ulun nah. Hadisnya pendek tapi tajam itu. Dahi orang beriman itu matinya anu tapaluh. Keluaran paluh. Jadi kena mun maitihi urang mati kena dibuka tapaluh, ahli surga. Diitihi kena karing, neraka, ya jangan. Sian urang. Paluh atau dikaramputi itu dah. Mun putih kuning nyata ai habis darah. Nah, lebih hinak lagi. Nah, jadi ini tapaluh lah. Buh, limbus paluh. Nah, ada kejadian itu. Bahkan kasasiur malindungi jar, harumnya semerbak. Ulun tu kan coba takuni Guru Basri lah. Ulun ni kan ada nang mangaji ulun puluhan tahun dari 95. Gawiannya mantap. Apa gawiannya? Hebat. Tukang tabuk kubur. Tukang tabuk kubur. Rancak ulun betakun, kaya apa jar urang mati itu macam-macam. Iih guru ai jar. Ada nang harum banar jar. Dan sekarang inya beberapa tahun, 10 tahun terakhir nih manabuk kuburan nang lawas. Kan urang bahari itu kan menanam di muka rumah. Pas rumahnya larang, minta maaf kai lah jar, pindah pian dulu kai ai jar. Tabuk urang lo. Ini nang kaya pinggir-pinggir jalan nih. Tabuk urang. Jar urang tatamu lah ikam nang kada buruk. Bisa tatamu. Nang harum puluhan tahun mati, kan ada aja. Jadi mun handak pian mati sekira jangan buruk, mulai wahini lah amalannya makan iwak wadi. Sekira kubur karing guru ai. Guru Amit Gabin. Nah, ini ijazah dari Guru Haji Abdul Hamid Gabin. Nah. Ham, jadi kalau nang ngaran apa ngarannya, nang ngaran tadi tu aja kisahnya, nang laki, nang kai bakisah, nang dangsanak bakisah. Ditabuk kubur urang tadi buai. Nang panabukan ni nah, panabukan ni nah bakisah. Ditabuk kubur urang tadi. Nang panabukan anak buah ulun nih, Ru, ada nang kada buruk, Ru, mulai harum dah. Ulun datangi, kami kawan-kawan datangi, ulun minta laporan bila ada nang kada buruk datangi. Sudah 10 tahun labih dikubur, kada sing burukan. Banyak sakali di Banjar ni lah ahli surga kan, kada sing burukan, kawalah diulah-ulah nitu. Takuni nang dangsanak nang ading, apa garang hebatnya arwah nih jadi kada buruk. Jadi jar nang ading, seingat ulun, arwah ini nang laki preman. Rancak kaya di pasar tu manggandeng pelacur, padahkannya sepupu lawan kami. Itu sepupunya itu jar, lain pelacur. Inya pokoknya baibadah aja gawiannya. Pokoknya laki mukuli inya badiam ja kada bakisah lawan kami. Ih, cucuk aja ahli surga. Amun nang ada nih bini nang wani lawan laki, nang kaya apa handak kada buruk. Ela, nah. Jadi kita jangan membanding lah pian, kita, ulun lawan orang lain, jangan. Kenapa aja bini guru tu ja kada sakit hati? Urang bamimpi Rasulullah, bini kita tamimpi dipatuk ular, nyata ai lain. Urang tamimpi Rasulullah tu hidupnya kada sakit hati. Ada seorang mimpi disasahi kuda, nyata ai galau tarus. Makanya doakan mudahan kita tamimpi Nabi. Ya guru lah, mun bini tamimpi Nabi. Ya, himung banar. Jadi urang tamimpi Rasulullah tu kada sakit hati hidup. Bila ada urang bakisah, aku tamimpi Nabi, tapi penyakit hati galau, karamput. Dustainya itu. Urang mimpi Rasulullah tu hebatnya, kada pernah hidupnya sakit hati. Kan? Jadi bahagia terus inya. Karena inya tamimpi urang nang undasnya di dunia harat pada duit triliunan, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ibu tadi menanyakan, ulun kan membahas ini, suami kada sembahyang tu siapa tahu itu menjadi ganjaran ibadah bagi ibu ini. Nang terakhir, harta gono gini, ini Kotabaru lewat ari lah. Nah, waktu lah. Kalau minyak kada sawat minggu dudi ya. Banyak sebenarnya tatakunan, cuma ulun cabuti ini. Guru Amit ada jua pinanya batakun. Ini lah ampihan dulu batakun nah, ulun pusing kepala menjawab. Adang dulu mana nih, ada dari ari nah semalam nah. Nah, gambar kucing. Assalamualaikum Min. Nah, ini lawan Ari. Min. Min tu ngarannya admin. Ulun kawa lah umpat batakun ke Guru Haji Saiful Ansari, kawa banar. Mintar ulun dulu guru, ulun dari Kotabaru. Waalaikumsalam gih, betakun apa gih tulis. Ini Ari jawab lain ulun lah. Assalamualaikum guru, ulun umpat betakun, ulun sudah 4 tahun cerai lawan bini ulun. Nah, belum kawin sakone. Dikarenakan ada orang yang ketiga, bah ini masuk anu lagu ini nih. Dan sudah nampak banar bukti-bukti lawan saksi-saksi bahwa ija bujur bakalakuan kaya itu. Nah, ulun kada tahu menjustis lah, kada boleh menilai kelakuan apa orang pihak ketiga, berarti kan ada pihak asing. Nah, yang ulun takunakan guru, itu kaya apa pembagian hartanya guru? Mintar ulun guru, mudahan pian sehat terus. Amin. Urang sehat, perejekian dan bertambah terus. Nah, itu doa. Nah, sebuting lagi guru lah, doakan ulun guru lah, kawa takumpul lagi lawan anak-anak ulun. Anak ulun dua sudah 3 tahun lebih ulun tapisah dan kadada habarnya lalu. Anak ulun dibawa hilang. Hah? Hilang? Oleh mantan bini ulun, kada tahu kemana. Mohon doanya dulu, minta rela. Ya, sama-sama. Nah, ini Kotabaru lah. Kita waktu mungkin disambung kena. Nah, ulun sedikit saja. Masalah harta gono gini dulu. Nanti ulun sambung malam Sabtu dulu deh. Udah sempat kita. Dalam fikih, ya, dalam fikih, masalah harta gono gini kadada. Ulun bulikin lah, ulun jelaskan. Dalam hukum fikih itu kadada harta gono gini. Lalu kenapa ada harta gono gini? Nah, itu namanya al-adat muhakkamat. Adat itu bisa menjadi sandaran hukum. Nah, harta gono gini, ini biar orang Kotabaru ulun jelaskan sedikit. Nanti kita ulun bahas nang anak pian nih deh. Nah, siapa yang berhak menggaduh anak ya kalau bercerai? Lalu kayak apa kalau bujur bini kita itu kalau berpisah misalnya bebiniannya itu berselingkuh misalkan lah. Nah, itu ada syarat gugur kena menggaduh anak. Nah, jadi kalau membagi harta gono gini diketahui dulu harta tuh sebelum nikah apa di dalam nikah atau sesudah nikah. Itu dulu. Jadi sekali lagi dalam hukum fikih itu kan ulun kada ketemu harta gono gini. Yang ada sindiran kiasnya dalam Sabilal Muhtadin, bahkan itu terkenal lah pembahasan itu, al-adat muhakkamat. Adat itu bisa jadi sandaran hukum. Nah, sandaran hukumnya ini disebut harta sapamantangan. Nah, harta pamantangan. Nah, kemudian yang kedua yang perlu dilihat di situ, harta ini dapat dari warisan bini kah atau warisan laki? Nah, itu dilihat dulu di situ. Jadi kita kawa menilai dulu harta gono gini lah. Misalnya nang bini, bini ulun misalnya lah dapat warisan misalnya. Ulun kalau urusan bini lawan nang sanya, oh, kada umpat. Kada umpat ulun. Kada handak. Babagi warisan, ulun kada handak umpat. Dan inya pun kada ulun babagi mun ada warisan, kada handak umpat jua. Karena nang maulah campur tangan nang mauk-mauk kepala ni ipar maipar ni nah. Ambil aja sikat, palaran, kawa kita ke Bali, ke Belitung. Usah, usah tuh urusannya badangsanak. Karena orang badangsanak tuh bila bahual tabulik ja insyaallah. Sama lah ada persoalan pertanyaan orang nih. Minantu lawan mintuha kada rasuk. Bu, maaf bulah. Misalkan anak ulun lalakian membawa bininya, misalkan nih belum bakawin, mudahan lakas aja pang. Nah, misalkan membawa bininya ke rumah, ulun larang. Kada usah nak ai, menyewa aja bahasa. Kenapa sebabnya? Karena sedapur. Mun tahan dasar mariam, hebat. Nah, sedapur. Karena kalau tahual minantu lawan mintuha nang sedapur 24 jam, itu lukanya lain. Kalau lawan anak bakarasan, lukanya beda. Lukanya nang beda, lukanya beda lah. Kalau lalakian kan keluar. Begitu masuk rumah umpat mintuha, keluarnya. Begitu masuk rumah, keluar. Nah, lukanya beda. Lukanya nang ulun bahas di sini. Sangkalnya apanya ngaran lain kuitan kan mertua. Nah, jadi ini ulun banding dulu di sini. Jadi melihat dulu datang dari warisan siapa dulu harta ini. Nah, kedua, ketiga, pian ni begawi sorangan apa berdua? Itu dilihat dulu. Jadi satu sebelum nikah, sesudah nikah, atau di dalam nikah. Nang kedua, harta ini warisan kah dapat dari kuitan lalakiannya kah atau kuitan bebiniannya? Nah, nang ketiga, pian ini begawi seperti apa? Karena ambil ibarah nih bahari di masa itu al-adat muhakkamat tuh caka ibarat bahasa wahini lah dalam anu nih perbandingan ulama kita di Banjar Banua nih nah. Waktu itu misalnya mendulang. Jadi nang laki maangkat nang pasirnya, nang bini nang apa ngarannya, nang bini nang menyambut di atas. Berarti ini kan bersama nih harta nih. Atau bawarung. Nang bini misalnya bemasaknya, nang laki nang menatak iwaknya. Kan bersama ini. Lain ulun kada kawa bebacaan bersama. Abut masyarakat. Nah, jadi ini dilihat dulu begawinya siapa, datang dari mana, dan kayak apa. Ini harus dilihat dulu di sini. Nah, makanya kalau kasus seperti ini, gono gini ini, ulun kada handak lewat YouTube ini. Dah, sebenarnya pian lebih afdalnya, lebih aulanya, lebih bagusnya, lebih cantiknya orang yang terdekat. Karena mengerti kasus. Kalau ulun kan kada paham kasus. Nah, kemudian berpisah tuh dilihat dulu dari sisi apa. Hadang dulu lah, nang betakon nih, nang Kotabaru nih, minta maaf ulun. Ulun anggap pian baik lah. Berarti kalau bini pian ada pihak ketiga, itu bermasalah. Nah, jadi gini, bolehlah manguya keburukan calon pasangan. Boleh. Gibah, salah satu gibah yang boleh di antara yang boleh adalah manguya calon pasangan. Betakon aku aja. Kaya apa ya bebiniannya nih to? Anu nih handak kulamarakan lawan anakku, nang kaya apa bebiniannya itu? Jadi ja nang tetangga sebelah, mun kawa kada usah gin. Soalnya bebiniannya itu rancak di sini, inya ini kulihat pukul, bila malam minggu pukul 2 malam bulik. Nah, itu kan sunnah, boleh. Betakun pulang lalakiannya nih, bebiniannya lalakiannya, kaya apa lalakiannya itu, nang kaya urang jua kah? Pangrasaku ada pang kulihat rancak di muka halaman masjid melempok. Nah, itu boleh. Boleh itu. Boleh. Ini jangan sampai kena lah bedatang tuan guru dikumpulakan empat lima ikung belamar. Ulun jujur kada mau. Ulun pribadi kada handak. Ulun kada tahu persis lalakiannya, ulun kada mau. Kalaupun mau, jujur ya tanyalah nang ulun pernah menangi belamar nah. Ulun jujur bepadah keaibannya. Manusia kada sempurna, pasti ada keaibannya. Nah, ini kada apa-apa nang kudatangakan ini urangnya parangutan lawan perajuan. Kaya apa ikam? Hakun kada? Ulun hakun aja. Nah, sudah, bahakuni itu nang penting. Risiko balaki suara baik jadi imam besar nih, risiko dihakuni. Ya lo guru lah. Nah. Banyak anu, penggemar, fans. Nah, ya. Nang dulu mana tuh deh mic-nya nah. Risiko. Nah, risiko. Tiwas belaki guru. Ah, itu tuh. Risiko. Membela diri. Kan dipandangi orang terus itu. Risiko lah sudah. Nah, jadi ini ulun membahas ini. Nah, jadi kenapa sampai bini pian kada muncul, ada pihak ketiga, itu kan banyak hal di situ, rumit lah, rumit. Yang mengerti kasus di dalam. Dan kalau pian memutuskan masalah ini harus kedua belah pihak pian masuk. Inputnya dua belah pihak. Kada boleh sepihak aja, kada boleh. Karena kita kan kada kawa menilai orang. Cuman kalau dari sisi fikih, mun bujur inya berselingkuh, itu sebuah kawa tuh di-counter atau di-counter bahasa ulunnya, digugurkan manggaduh anak. Itu bisa digugurkan lewat pengadilan agama karena mamanya maksiat. Jadi kalau berpisah dua laki bini, belum balik, anak digaduh mama. Cuman mamanya tidak berhak manggaduh apabila melanggar hukum syar'i. Misalnya mamanya narkoba. Itu boleh itu di-counter melalui pengadilan agama. Mun YouTube kada kawa mengonter. Mengonter tuh menghalangi kada kawa. Kada kawa lah. Itu pengadilan agama ada surat, ada perintah. Ya punya kekuatan hukum lah. Nah, jadi kalau harta gono gini, ini memang dalam fikih kadada. Cuman dalam masyarakat justru terbitnya di kita Banjar lah. Masyarakat Banjar tuh al-adat muhakkamat. Nah, jadi dilihat dulu dari sisi mananya. Sisi apanya dulu, dari sisi mananya dulu. Nah, bahkan gini. Gini. Ulun banyak lah. Mun 10 ikung ada punya kawan seperti ini. Jadi kan pesantren itu kan kami ini kada bisi ijazah, Pak. Jadi mun ulun nih lah bacalon jadi DPR, tangkap polisi ai. Kenapa? Ijazah palsu tuh ulun. Ulun kada bisi ijazah. Madrasah ibtidaiyah wara. Cuma pian hakun mendangari ulun nang kada bisi ijazah. Sebahari pesantren tuh surat penghargaan, surat penghargaan kada di ijazah. Nah, ulun kada bisa. Cuma alhamdulillah kakanakan S2, S3 jua kan. Jadi abahnya kada bisi ijazah. Nah, kada sarjana toh. Nah, jadi mun ada kena ulun jadi anggota dewan atau calon wali kota misalnya, ulun jadi calon wakil wali kota, wali kotanya Guru Amit, tangkap ulun. Kenapa? Ijazah palsu. Nah, jadi gini, maksud ulun itu diperhatikan jua dulu, dilihat statusnya itu di mana dulu. Jadi begawi, imbah itu di mana dulu, tempatnya apa, nikahnya tuh dapat dari mana. Nah, misalkan contoh begini, ini kita sudah penghujung lah Isya dah. Misalnya contoh, ini misal contoh. Misal contoh ulun ni dibari urang. Ulun ni dibari urang, bro. Ulun ni kan nang ngaran kita, Pak, berbuat baik itu kada mengharap orang membalas itu kada penting. Makanya janji Allah lewat pesan Nabi, hadis Nabi itu yakin ada. Man qadha hajata li akhih, qadallah hajatah. Siapa nang mengabulkan hajat saudaranya, pasti jar Allah, pasti jar Nabi lah, Allah mengabulkan hajatnya. Nang kita tolong tuh belum tentu nolong kita. Jangan berharap orang menolong. 50 ikung kita tolong, kada usah minta tolong lawan inya, kada usah minta bulik. Bisa aja nya kita tolongnya merangut, bisa. Bisa aja kita tolongnya kada tahu-tahu kita, bisa. Tapi yakin Allah menolong kita. Di mana jalurnya? Orang lain, orang lain, orang lain, orang lain yang kita kada tahu. Itu diyakini lah, itu diyakini. Nah, ulun ni datang ke rumah, datang urang. Ulun ni ruai handak anu, iyalah jar urang. Ulun ni handak memberi pian. Nah, ini ruai gasan pian, ini gasan bini pian. Inya anjak bubuhannya nang patuh lawan ulun tu anak buah tu jar umi nyambat. Mun ulun kada handak ngiau bini umi. Umi itu artinya mamaku. Keren, keren nang apa, luput artinya. Umi jar, umi itu mamaku. Ayo, siapa sini ahli terjemah bahasa Arab? Ulun betakun umi itu apa artinya? Yang ya bakalok, ya mutakallim, wahdah. Artinya mamaku. Jadi pian menyambat bini, mamaku. Abi, abahku. Bingung saya. Cakanya papah manis, lain papahku. Pian papah lah. Pah. Ah, papah. Umi, nah, jadi Umi. Nah, ini misalnya memberi ulun nih, misalnya memberi ulun nih, misalnya 1 juta rupiah. Lawan bini ulun 500 ribu rupiah, itu kan beda. Berarti hak ulun 1 juta rupiah dibari urang, hak bini ulun 500 ribu rupiah. Kecuali ulun baucap, manya, sudah kita gabung. Berarti tujuh setengah seorang. Tujuh setengah seorang. Tujuh setengah seorang. Nah, ini hal ini perlu kita anulah bahas. Nah, makanya itu ulun karena kuitan kada basugih lah, kuitan susah kaya itu aja sudah, kada beduit. Beduit ulun lah habis kisah. Ulun kan tentu tiap minggu memberi kuitan. Memberi kuitan. Nah nih. Nah, ulun beri sidin, beri sidin. Kenapa? Walaupun tanpa sepengetahuan, jujur kada sama kada apa-apa. Dan lebih cantik lagi nang menjulung duit lawan ulun tu jauh lebih cantik. Kenapa? Sebab mun ulun nih mati, mudahan ai bini badahulu. Kada apa-apa jua. Nah, ulun nih mati, mama ulun masih hidup, ulun rancak beulang nih lah. Dalam ilmu waris, mama ulun dapat seperenam. Mama ulun nang nih, ulun mati, mama ulun dapat seperenam. Artinya di kantong ulun nih ada hak kuitan ulun. Jadi kada boleh sangit bini ulun, pian buai lawan laki nang memberi kuitannya duit selama pencarian inya lah. Ada nang kajadian kasus kini. Kasus kini nah, ulun tadi liar lah sedikit. Nah, kawan ni kan nang ngaran kada beijazah kan kawin lawan anak urang sugih, kaya itu aja sudah. Kawin lawan anak urang sugih. Jadi mengaji aja inya, bacari kada. Pokoknya anak urang sugih dikawininya. Pokoknya ditukarakan mobil, bah, ditukarakan apa handak, diumrahakan, dihajiakan plus. Ini haji jar habar larang informasinya nih. Yang reguler naik jar. Ujar jua belum tahu melihat lagi nah. Informasinya naik dua kali lipat lah karena Saudi hotel bengkak. Nah, jadi dihajiakan, ditukarakan ini, itu kaya apa kisahnya? Nah, di sini bermasalah. Artinya ini hak bini. Cuma ada kawan, ada jua kawan pian lah. Ada jua kawan warisan setuyok nang bini. Warisan setuyok nang bini, bagawi sudah kada. Imbah itu nang laki ni babini ha pulang, ini kurang asam manusia. Duit mintuha dibawa babini anum tu kurang ajar. Habis saya. Nang kami-kami nang bagawi ni gin gempa, apalagi nyawa nang mahantup duit mintuha itu. Nah, jadi ini hak-hak kuno gini ini banyak kasusnya. Jadi begitu apa, dinamis konsletnya banyak lah. Jadi maksud ulun yang Kotabaru ini jawaban satu, nah satunya nanti malam Sabtu dulu masalah anak. Ini yang menyelesaikan bukan ulun, bukan YouTube, bukan tayangan, tapi menyelesaikan orang terdekat pian. Biar inputnya masuk, inputnya masuk. Jadi orang siapa yang masin lawan anu perwakilan kan. Jadi masalah apalagi ini sudah 3 tahun, 4 tahun lah. Caka ibarat lingis duitnya nih, lingis duitnya nih. Nah, lingis. Masalah bininya tadi begitu tuh kada mau menilai, itu urusannya lah. Kenapa ada alasan. Makanya kasus rumah tangga ini ulun kada hendak matang. Kenapa garang alasan orang memilih itu ada sesuatu, ada sesuatu. Jadi begini, Pak, ulun kada kawa membayangkan seorang pramugari, maaf pramugari kalau nonton. Pramugari itu, Pak, yang melayani, waduh, luar biasa. Orangnya tinggi semampai, langkar lah, langkar pang pada kita. Nah, imbah itu pulang ramah pulang. Nomor berapa, Bapak? Jar, itu kalo nang dihadapi Guru Amit, siup sidin. Jadi jar Guru Amit, unda kada bisa masang pas sabuk pengaman. Modus. Sekira pramugari memasangakan tok, ya. Sebuah pesawat ya, ulun kada bisa naik nah. Ulun rasa pramugarinya tuh seksi. Superjet Air. Wah, itu bisa lawar pramugarinya. Asa marmana Guru Amit ya suruh bawa tuh kan situ. Nah, apalagi pian ini di ekonomi, apalagi di business class yang di muka. Business class tuh harganya tiga kali lipat. Nah, di business class nih. Nah, uma betunduk-tunduk inya. Jadi ulun basaut bepikir kaya ini, caka biniku di rumah nang kaya ini nang melayani aku, aku kada kawa lagi bebacaan. Nah, Bapak jar, maka betunduk-tunduk, langkar pulang. Bapak ini apa? Minumnya apa ya, jar. Dalam hatiku caka biniku nang kaya ini, haru kada kawa lagi aku bejalan. Wah, di rumah aja bakuhup. Nah, Pak, ini penutup lah, kita Isya. Ulun pernah makan yang super larang. Bagi ulun tuh kada suah, larang bener. Kalau nyambat harganya, digitnya kada keganalan. Kadada di Banjar, di Banjar standar ulun anggap. Nah, dibawa anak buah sukses, baharinya kada sukses, ulun bantu, alhamdulillah hari ini sukses. Guru, ulun nak bawa pian minuman makan di situ nah. Bundaran HI Plaza Indonesia. Itu kalau belanja apa pakai dolar. Makan minumnya kada usah dikesah. Sepiring harganya huhuy, kalah amplop ulun. Makanannya biasa. Sampai anak-anak, nyaman lah, biasa ya Pak aja. Cuman begitu rokok pajah langsung dijuhutnya, disapunya, nang melayani langkar pada pramugari. Bila ulun madahakan langkar, langkar banar tuh habis saya. Bungas pada pramugari nang melayani, juhutnya tak sekali menggesek nolnya banyak bener. Toh jurang banyaknya kada sesekali bawa pian ke sini aja menghibur pian. Berokok pajahi langsung juhutnya. Nah jadinya banyu nih ada bayar sedikit dituangakan, rasanya Pak nyaman di rumah sebenarnya. Cuman yang berbeda Pak pelayanannya. Mun di rumah kada mungkin bini ulun betungguan cetoknya bener eh. Tuh gin itu kira-kira lawan laki wani aja bisa kojo di rumahnya pengaran yang kita dilayani lo. Nah, jadi persoalan ini harus ada imbang rasa. Jadi karena bini manggaduh anak kita, bini memelihara anak kita, mendidik anak kita, melayani kita, kan tentu ada harganya. Tukarakan baju kah? Kan ini makanya gono gini kan berat. Bujur ya bini kada begawi, cuman Bu, siapa orang nang 24 jam begawi kada begajih di dunia? Ibu. Mama ulun tuh menggaduh ulun kada pernah digajih. 24 jam, malam bangun, siang bangun, batetapas, membasuhi tahe kita, ya. 24 jam kada bagajih. Nah, bini kita tuh seperti itu. Jadi ada kesepahaman di sini. Ya, itu maksud ulun. Nah, kayak itu jua binian lah. Laki uyuh tuh jangan hanyar datang anu begawi, no lapah awak datang ke rumah, mana duitnya? Mana? Ya, basadang mana dijahit muntungnya nenek. Urang laki datang tuh kopi dulu. Papa, wih, Papa baru datang dari Masjid Al-Falah menjadi imam. Ini minum Papa. Wih, ini Papa. Jadi jar nang laki, iya Mami, ada apa babi? Nah, selamat am. Nah, jadi ini rumah tangga berat lah, berat. Itu masing-masing, cuma ulun ini cuma menggambar-gambar, mengkiasnya di pian jua. Nah, mudahan ada berkat, waktu Isya telah lewat kita. Kasihan pian lah, ulun jua handak bebacaan pulang nah. Nah, mudahan masjid lakas tuntung, sehat berataan lah. Doakan ulun sehat jua, pian sehat. Mudahan parajakian bahabis. Nah, mudahan ya, Om lah, teguring Om nih. Nah, mudahan nih walaupun jawaban ulun bagi pian kada puas, inilah kemampuan ulun menjawab. Jadi ulun sambung ini pertanyaan orang Kotabaru masalah anak. Nah, ini minta maaf kalau jawaban ulun kada pas. Setuyok jawaban sekalinya imbah buka nang ini haru hibak. Ulun hitung ini man 20 30-an labih nih. Ai tunggal butingan ai. Nah, tunggal butingan kena. Kena ada di sini, guru, ulun bingung, penasaran guru ai, nang ngaran Guru Amit tu kaya apa? Bujur, kena bukakan nah. Pian ni rancak menyambat Guru Haji Abdul Hamid, nang mana urangnya? Kalau orang Sungai Jingah waktu itu betakun, "Guru, ngaran Haji Abdul Hamid mana?" Nih jurang imam tu nah, iya tu urangnya tu. Nah, mun pian handak tahu pemirsa ai Guru Haji Abdul Hamid tu, pian pernah lah menonton film India? Nah, di situ ada polisi India. Nah, itu iya sidin. Kasih di guru. Minta halal, minta ampun, minta ridha.